abor aphan arloso nangkehangpilo. Don't record. Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. Non nelitum namji lake Diphu rongsopi along an, piphan ma lake, apu apunu le nangpathan nang. Nelitum non ladak Jolteron rong pen damlo Diphu rongsopi an, Krohem an adam kedam pu, lasi nelitum non kebar iklo. Atarik, arni laso arni chehodampo pusi nelitum non kebar iklo. Dante. Oke, apu dolo. Apu apai. Chalo, damante. Anke halap abangke. Apunu atum. Semang velang, seme vangpo. Oh, non nelitum Diphu rongsopi an nangle lo. Karong abirta lo Teron hem asor atum ha. Athema adampo asor lo nelitum ke. Pini abangke lalo, neli bong Bibhu aphan, ne pini so ke aphan singke lo sitame pini abangke labangso adam asar kangthur ponji atarik arni kehot ponpo. Lasi lapu ini la dolo, ini la Hi. Dolo. Pu ne bong lo, rong asar lo, gaonbura lo, ke abor apai lo. Puke rong risomar atum lo. Puke mondir asar pihai lo. Puke adampi keklemji abangpi lo. Puke ani maya lo. Ai, clear bon, dang tha. Clear bon tha. Puke dora koina osomar non kali lang dei. Adam asar te si osomar aphan bap introduction pipo. Non ke ateng kaprek osomar lo. Hero ke vangbomlo hala adampo abang. Adampo abang vangbomlo hero. Hero to lahelo adampoji non adam asar. Lasi halaso arni ke kadokave Karbi Anglong arat semen chetongdun nang. La, la. Lahirjume nangpidun non. Tangte ilitum Krohem an pali dam nang. Chalo. Tangte arlo dam sana na. Nelitum Teron asor ong kengri, ni kengri, nelitum chordom chordi pen, hala nelitum labangso adam asar kangthur ponji, labangso arni, labangso hot pon, singgi lo, pi klem lo, pi lo, rong asar dolo. Lapen non abangke choran aboha mate, kadokave chingki chethan et pen, don rap atum pen chetong pen, ning cheparong pen, pini labangso tarik, labangso adam kangsar, adam asar kangthur ponji, labangso nelitum tarik mate arni hot ponlo. Hot pondet aphi, non abangke choran labangso angdeng anlo. Kadokave atum ta don rap atum ta ning arongpiklo. Lasi tarik abangke nangtum nanglang dingpo. Sanglin klirme arun me nelo humri dam jongke. Sanglin asengkun keme nangpihing ahor pume. Bai junsengve marong. Local chicken. Kolo bangla? घर में भी मिल जाएगा ये। ये लोकल, उसके बाद? मटर का है। अच्छा। Kita ko bangke bi. ये क्या है? ये भी चिकन है। Chicken di. ये भी चिकन है। अच्छा, anke lapu bangke dal di, anke lapu lang-ok. अच्छा। Okay. Ong ne ekangsir ajor lang keme. Sanglin nangju achar namchephong la dene dunjang. Lo humriji mo nangklang banai thangthang rilang. Bai laseng me marong ne he sanglin nangju alamthe. Manai thangthang nangklang, manai non nangpleng rangrang. Lohumri bang kevang, serbong chinbong meche jang. Me atum, tok atum. Non lagi an kecho pulo yo, an aning sir lo ma. Aning sir ma sing sir. Ning sir pik la. Non lagi an kecho pulo yo. Yo. Masli fish dolo, anke lapu ok dolo yo. Curry lahai lo. Pulo ma. E pala kedam tong, paleng kedam tong. Ahuli un-elo ma, adak le un-elo ma. A few minutes later. Lagi an kecho lahai tanglap lo. Lasi non lagi kejut apor lo yo. Lasi apunu pen seme thithini lam arju ponnang. Punu. Ahok lo, ne Jol Teron arong gaonbura lo, lapen apunu ta apunu lo. Lasi la pini ladak netum la adam asar kangthurji aphan arni labangso kechehot dolo. Lasi kadokave nelitum dak Krohem pen Teron hem lapupu ahin pen lam chedondet pen aphi netum apor arni abang achiklo abangsi chehot cholo, lasi achiklo abangke Thangthang achiklo, laso achiklo alomsi nelitum lapu Krohem pen Teron hem labangso adam keklemji aphan nelitum chesik pon iklo. Nibong atum puska kecholok no. Dak situ. Puska. Puska chu party. Puska, to sala puska chu kena nana. Bong say hi. Bong say hi. Kekan lok lagi yo. Kan thek. Don't record.